So ayan na guys, oh. Nandyan na guys. Nandyan na guys yung ano natin. Testi na. Wala naman guys. Ayan guys, ayan. Ay sana didiretso yung salop natin. Ayun, oh. Ayun, oh. Yun. Time check. Alas 12:38 guys. Wala pa rin. Dito tayo mag-abang. Buti 3 pa rin sila guys. Yung kanina may 4 nagpapalipad guys eh. Ayun, oh. Ayun. Ayun na. Ayun na. Lalanding na. Ayun na. Ayan na, lalanding si Mala. Ayan. Ayan si Mala. Ayun. Ayun. Hop. Uy. Ilan yun? Tingnan natin kung ilan. Nandiyan na guys. Parang 2 lang yun. Parang 2 lang nakita ko. Tingnan natin yung itsura. Ayan pa. Ayan pa rin guys, oh. Nandyan pa rin guys, oh, pero hindi man na humihingal. Ayan. Ayan yung dagit. Pero yung dagit, oh, hindi humihingal guys. Ayan. Ayan dagit natin. Putik na putik yung ano guys, oh. Lah, ayan ang galing. Putik na putik yung paa. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan, pinamin natin yan. Ayan guys, yan. Ayan dagit natin, oh. Nakabalik pa. Siyempre gagamitin natin pinagbabawal na technique to habang pagod pa. Ayan, oh. Gamitin natin pinagbabawal na technique. Guys, ito na guys. Successful. Nakuha natin guys. Ayan, oh. Ito guys, oh. Ayan guys, oh. Uho guys, oh. Pinakitaan ko lang yan guys, oh. Kasi wala kasing may okay, ginit-ginit pa ako. 1-0. Siyempre. Himala guys. Pag si Himala ang dumala, yan, oh. Mag-ama na sa labas pa sila guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Si Himala na sa labas, oh, pero yung dagit na sa loob na. Yun ang maganda. Check natin to guys yung sing-sing. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayun yung dagit. Pero yung nagdala sa kanila nasa labas pa guys. Hindi ko kasi nabitsuhan guys kasi ito biglang lumapit sa akin guys, humihawak ng tubig. Ayan. Ay, pwede na akong matulog guys. Parang hin yata to guys, o kak. Ayun, no? Sticker pa guys, oh. Lah, baka makakuan.